sa batin kiyabu. Hinintay amin sa rabin kiyabu. Hinintay amin dayawin kiyabu tayo. Kaisun sa lakang tayo. Ububingin na tayo nga, nintay nga di kanta. Parang sa rago ken Jesus, nga iti kapya. Tigir inay nga di kanta, tigir hatanong na. Hosana, Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at nakumakada kayo. Kasta gumamit ka. Iraman tayo, ti karkararag tayo, dagiti kakapsat tayo agyaman, dagiti agkasangay, ni Rosemary, ni Rosalyn, ken ni Aris. Ikararagan tayo mat, dagiti agyaman. Tayo gitay taga Sisa Santo Niño, iti Barangay Gabor. Pagyaman ti Sisa Sagrada Familia, iti Barangay Gabor. Pagyaman dagiti agnay ti Sisa San Nicolas, iti Barangay Gabor. Pagyaman ti Sisa San Jose, iti Barangay Gabor. Sisa Santa Lucia, Sisa Perpetual Help, iti dito nga barangay. Ti Sisa San Juan, ken amin nga agnanaed iti Barangay Gabor, Gaborsor, iti panagpiesta datat nga aldaw. Kastamo ti kararagan tayo dagiti pimusayan ni Mariano, Pilahia, Medelin, Nicolas, Fidela, Ireneo, Manuela, Maria Apolinario, Laureano, Edgar, Mark, ken Osterberta. Dawatan tayo mati panangibabat ni San Pedro Channel, may sa apadi ken martir. Iso inted na ti bagina, ti panakiwaragawag, ti Ebanghelyo ni Kristo. Imbokbok na ti dara na, tapno maibiyag daytoy apamati. Tapno maikarita ang makiranod nga rod, iti daytoy na santo na misteryo, bigdigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inayabam ni San Pedro Channel ang mga waragawag iti iglesyam, ket rinaminam iti balangat ti kinamartir. Ipaay mo kadi tati masansan apan nakiranod mi kadagiti misteryo ti ipapatay ken panagungar ti Apo. Iparangarang mi ti baro abiyag anang iragpaten ken Kristo, nangiragpatan ni Kristo kada kami. Isa makipagbiag ken makipagari ken ka ken ti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostolos. Kinuna ni Esteban kadagiti kamkaming Sanhedrin. Nagtangken ket ti ulo yon. Anyan a kinapagano ti puso yo. Anyan a kinatuling yo iti mensahe ti Dios. Awan dumayo kadagiti ammayo. Kanayon asukirin yung met Espiritu Santo. Adda kadi propeta asaan ngayon dadanes dagiti ammayo. Pinatay da dagiti nang ipakaamu iti ay dayjay analinteg. Ket ita diniputan ken pinatayo. Da kayo ti mawat iti lenteg ti Dios nginted dagiti angheles ngem diyo met tinungpal. Nakapungtod dagiti kamkaming ti Sanhedrin ngagdingding ken Esteban ket nagngaret-nget da. Ngem si pupuno ni Esteban ti Espiritu Santo. Timangat sa dilangit ket nakita nati dayag ti Dios ken ni Jesus nga agtaktakder iti makanawan ti Dios. Adtoy kinunana. Makitak ti langit as silulukat ken ti anak ti tao as itatakder iti makanawan ti Dios. Nagriyaw da iti napigsa ket inapudda dagiti lapayag da.
Sang kamay sada adi maroken kuana. Ket enruarda iti syudad sada inubur. Imbati dagiti saksida kad dagiti kagayda iti aywan ti maysa ngagtubong agnagan sa ulo. Idi uburen da ni Esteban nagkararag iti apo ket kinunana. Apo Jesus, awaten to'y kararwa. Kalpasan na, nagparintumeng ket impukaw na. Apo, di mo kumay pabasol daytoy kadakwada. Apaman anay sa una daytoy natay. Intanem tis magmamano alalaki ni Esteban. Managbuteng dagitoy alalaki iti Diyos ket dinungdong awan da ni Esteban. Imanamong ni Saulo iti papatay ni Esteban. Isa o tiya. Nagyaman kay iti Diyos. Kadagita ima buapu italengkutoy kararwa. Kadagita imang uapo italek ko to'y kararwa. Sika kuma titaklin ko ket ikanawan na. Sika kuma tisaligid ko ket ispalen na. Sika kuma titaklin ko ket magsalaknip kaniya. Kas in karim idalan ken iturong na. Kadagita imang uapo italek ko to'y kararwa. Kadagita imam italek ko to'y kararwak. Sikan tuuapo ti magisalakan kaniya. Ta Diyos ka apapagtalkan. Agrab u ken agrab sakak tu kapuy ti agbalbaliw nga ayat mo. Kadagita imang uapo italek ko to'y kararwa. Kasyam kadito'y adipen mo. Isalakan na kapuy ti agbalbaliw nga ayat mo. Iti kaadam sa linungam idam. Iti panangisikat dagiti tattao kadakwada. Kadagita imang uapo italek ko to'y kararwa. Langit dagain nagkanta, Alleluia. Ti apo at ako makada kayo. Kasta kumamit Di ka. pa na kay wararawag tinasanton na ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria ti may paiken ka. Kinuna dagiti tattao ken Jesus, anya ti aramidem, ang nakakaskas daaw a pagilasinan, nga ipakitam kada kami, tapno mamati kami ken ka. Anya ti aramidem. Nangan dagiti amma tayo iti mana ijaylet ang akas, adda na isurat, inikkan na idati tinapay a kaninda, ang naggapo sa dilangit. Kinuna ni Jesus, ibagak ti pudno kada kayo, saan ani Moises tinangted kada kayo ti tinapay ang naggapo sa dilangit. Ni amak timangted kada kayo ti pudno at tinapay. Nga adda nga aggapo sa dilangit. Tati tinapay nga inted ti Dios, isu ti bumaba manipod langit amangted ti biag iti lubong. Apo kinunada ken kuana ikkan na kami man akanayon ti kasta at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, siya ti tinapay ti biag. Ti umay kanya dinto mabisinan, ket ti mamati kanya dinto mawaw. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Adda di jay prinsipyo da nga kunana, kas ano ka nga makasave, kas ano ka nga makaurnong kuma iti kwarta ko na trabaho ka man kuno saan. May isa ka dagiti sekreto kunada. Sakbay ka nga mapan aggatang, mangan ka nga umuna. Taapay, no si bibisin ka nga ag-grocery ko ma, kasla na ka-imas amin, ala ka nga, ala. Mura siya ba, dati sakit ko no daduma. Hangko nga sakit dati, hangko nga aramid dati, mapanak aggatang ko mag-grocery, wano anyaman nakalista.
bilibak kadagitay tattao nga kakasya nga babae, wala damo lalaki kakasya nga nakalista no anya laeng di naka lista iso laeng ti alaen da. Kadamo daytay syakmat adda plano nga gatangan. Ngam addang tulak ta daytay na iyawid ko nga hangko mga plano nga gatangan. Manyaman brief no nya media so no ka bono saan ija grocery at dala takas jay. Kati ko na may nga sekreto ka no tapno makaurnong ka kunana mangan ka nga umuna sakbay ka nga mapan gumatang apaya DJ bisin apektaran na DJ decision ti tao apektaran na DJ panag-decide ti tao. Tuwan, adla kumada kami, di makil kang kitaltalon. Si bibisin ka, napang ka nagkuliglig. Ako sumangkot ka ti 11:30. Ti aldawon, permi nga pudot, permi nga bisim, uri ka lagpagpagargar. Ang dami tay, danto pala ni bakit mo magkumakas pangarigan nga di pala gaya makikakaaruba nga di pala nakaluto. Isus talaga mo, ano palapalo mo na rin, uri ka lagpagargar. Ngam nabsob ka, hamo mo pampansinan, kalakas di kuma. Wandi kaan ngamin, iso ti hantay pulos nga mai-compromise. Hantay pulos nga mabalin nga itantan. Haan nga pulos nga mabalin nga kunamon ka dakailatan. Haan. Uray ko nang uray da prinsipyo, uray da kwartang, uray di ko no awan ti makang kanyang. Talaga nga sa baag baliw di jay decision tayo, ag baliw di jay panakilangan tayo. Isugar ngam no nabsog ka mat kas lang nag-relax mayat tilubong mo. Ngam no diet ka ako no sobra busog mo daytay oray dala nga mabali nga pagpisitan ti koto ta chan mo magilgilti kan problema no kas anong nga ipalpa ko madayta. Wen di ta topiko tayo. Idi rabii kunana simursurot dagiti tattao gapota kunan ni Apo Jesus ha nga gapo ka dagiti naka dagiti milagro wano dagiti inaramid nga agkakaimbag. Simursurot da gapota nanganda iti tinapay nga ado na pinainyanaganan di milagro nga inaramid na kasta mo dito piko tayo tatta nanganda giti amayo ijelet am mana naggapo sa dilangit kunana nagreklamo da garuten kini Moses na nya ti kunada iminyag na kam dito disyerto awan apulos ti makan mi awan inumun mi anya nga ti aramiden mi kunami man no insalakan na kami tanga ita to nga maparparigat kanya ti kunana nagkararag into no bigat addang to kaninyon mana naggapo sa dilangit kunana dayjay ti bigatan ni ay aglawlaw ti kamkampudan adda nagsinang tinapay nga babasit nga napan kanyada kakunana dito ay sinaludsod da kini Apo Jesus di ama amin ni Moises nangan tukunamon ni Apo Jesus haan intad ti ama dahit nga tinapay ngam ti pampanunutan da daytoy nga tinapay daytoy nga jay magpamudpud iti bisin ti bagi sa bali mo ti bagbagan ni Apo Jesus anya daytoy kararwa siya ti tinapay ti biyag kunana uray no mangang kayo daytoy tinapay agbisin kay tungam no mangang kayo ti tinapay daytoy nga imbaon ti ama kunana nga umay kada kayo awan to ti panagbisin nyo addan to biyag nga agnanayon kada kayo ikan na kami man itineta nga tinapay ko na nag-siyak ti tinapay. Kinagbalin, nagmaterialize ka na tayo Apo. Tunggal na santon amisa, tintero asa nga lubungan nga da Kristiyano Katoliko na mapispisi day ta tinapay. Nga iso ti taraon no diya tinapay ko ma day loaf bread nga kanon tayo uno anyaman nga tinapay taraon ti bagita agbisin tay nga rod. Ngam ti tinapay nga bagbagan ni Apo Jesus iso ti taraon ti kararwa nga haan nga pulos nga agbisin to gapo ta magunod man to day tapyag nga agnanayon ke sangka ulit ko injak ma-imagine ti lubong no awan ti Kristiyano awan agmisa nya nga tang pamati dadtoy ko makas pangarikan ditoy laengan ayan tayo Santa Cruz nya nga tang pamati baka agkikin nilaw tayo baka mabalin na nga asawaan ti anak na naluumagan ka dakasan ka pinartida kinandan awan respeto ti biyagan awan ti panang nisakit iti tunggal maysan taglilinam awang nga ronta di kultura nga sa balin
No awang nga tati Kristyanismo kas ano nga tati lubong tayo. Kapag sayatan natin tiro alubong, tunggal adda padi, adda Kristiyano Katoliko, adda misa. Maawat tayo mismo ni Kristo. Ngam no daddo magamin ka, gaputa kanayon na adda misa taken for granted. Nagaduma ka di tayo pa masangon. Kasla manaktak pa di ti trabaho, wano jamming, wano outingan dahi ta misa. Nagaduma ka, napatpatugan na kita ikuan. Maudi di dyan misa. Nagaduma na kita umaytoy, nagaduma ka. Apandala makicenda, dimagas dalaan nga nakimisa. Handa nga purpose. Ti makimisa, no, di dimagas dalaan, napatpatagicenda iso nga jiri nada. No naibayag na ako pa di agsermonan. Alag, ngayon naman, nagbayag. Tapaya, ti panunod na di cendaan, haan nga di misa. Wala panda bumatang di cendaan, ti taraon ti biyag. Awanton ti gusipang, awanton, nalauston na kiti bulili. Ngam di dyan napapatag, haan da maapresyar. Haan da nga mari na di nanam. Diyak amo ano kada kayo, naman nakimisa, no naggapo kayo nakimisa, no mariri na yun di ginawa, mariri na yun di pintas na, no mariri na yun di kay kaadam ni Kristo, nga naawat yo, no agawid kayo nga naggapo nakimisa. No hamu mariri na dayta kay diyak amo, no sa bali nga tadaytan, baka sa hangta nakapokus kin ni Apo Jesus. Kaya ito ibagbaga na, one, datay at tao ag trabaho tayo para ititinapay tibagi. Ngam ni Kristo, iso ti kamangan tayo para ti tinapay nga hantukulos agpupas. Tinapay nga iso ti mangitanok kada tayo, tina espirituan. Tinapay nga iso ti mangsursuro kada tayo nga agpakumbaba. Tinapay nga iso ti mangted kada tayo ti pigsa nga agay-ayat. Tinapay nga mangted kada tayo nga agserserbi kadagiti kakabsat tayo uray di datay uray no handa tayo nga supapakan, uray handa daw ati gitulong tayo. Tinapay nga agserserbi. Dahito ni Kristo kakabsat, dahito ti tinapay ti biyag. Kala ko madimay sa pamilya, naawan ni Kristo. Nya ti galad dagit ang pamilya inagong, tinangsit, linambangan ti sanikwa, agtitinakaw nga sa pamilya. Awang ngarot ti galad ni Kristo. Nya nga tati meaning na dahito nga pamilya. No awan ni Kristo, awan galad ni Kristo, no hangagbiag ni Kristo, iti dahito nga pamilya ko, kinarit, ni tatang na, danugan na di anak na, ni anak na, danugan na, agapad dananan kini kuan, agpan, no, agluto ak, kanaglaeng, no, detay bahagik laeng, hantay nga kuka amin, ay sus, kas ano nga talit, no, awan deta nga pamilya ko, no, awan ni Kristo nga tan, no, awan ni Kristo nga mari na mita nga pamilya, anya nga talit nga klase ti pamilya. No, hanga agbibiyag ni Kristo, iti deta nga pamilya, kas ano nga tan, no, awan ti tinapay, ti biyag kadakwada, nakarigrigat siguro. Kaya napintas mat adato'y quarantine tayo no datduma tapay ha. Kasla di nga ron, butang tayo. Nagturong iti kararag, nagturong ti patag ti tunggal maysa. Di di butang tayo magsakitan, mabayros tayo. Imad adda di kararag tayo, imad adda ti langan-langan. Itunggal maysa kada tayo, iso no datduma kung nakinasaya at mag ginundawaya man ni Kristo, tinapay ti biyag na imay kada tayo. Ala pagbiyagan tayo ni Kristo. Konkreto, yung unod ti pamilya. No adda galad nga nasayaat, agpakumbaba, adda galad nga mangisakit, adda galad nga mangtulong, tapno agimprove di kapsat mo, agbibiyag ni Kristo. Aming adain ka binarswa, babaen ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin ngang ka makita, kaputayat inadang midang na hornos na nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsat at nada tayo kinlagiti adaton tayo makaayo ko man iti Diyos Ama aman nakabalin amin.
Ti Apo atin ako madagiti kadagiti imam. Ket may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay glorya ang tinagan na. Ken kasta met apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ni iglesia na. Dawaten mi kan kaapo taawaten ka dagiti daton ti siraragsak nga iglesia. Ket kas ti panangipaay mo ti panagungar ni Kristo, iso ti poon, ti kasta unay arag-una, kasta kumamet nga ipaay munto kada kami ti agnanayon aragsak, kapuken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit Itag-ayo dagitapos puso yo. Adadanis sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kari ket rumbe. Pudno una yo may karigat rumban annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin a tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pa kay daydayawang ngem nang roona unay iti daytoy a tiyempo apan nakay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo saan amamingga amang idaton ti bagina amay paay kada kami. Ket itasaklak mo sa lakniban na kami babaan ti di agresat a panangibabait na naisakripisyo ket no pay napapatay sa anen amatay no di ket agbiagen adi agsarday anan sata agragot ti sangalubungan iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Paskwa ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napno dati pakaydayawan, usana iti kamatuan, madaydayaw ti umay, usana iti kamatuan. Pudno unay Apo abiig ka kinasanto, ket si katigubuayan ti amin na kinasanto, dawaten mi nga rod ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi ken dara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag isu amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babay Krus mo kening ka panagunga. Inakamin sa lakan si kanan lubot sa malubugan. Iti ngarud pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo amay kari kami nga ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amagirano diti bagigan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco Santo Papa mi ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan. Asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kat ida iti sidong taranyag mo pakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ken makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos isuda nakapudno nagserbikan kaditoy daga. Magikadua kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyok ti Espiritu Santo iroknoy meken kaman nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria ti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Amami nagdat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matumpal kumatinatin mo, iti dagakas sa dilangit. Itdem kadakangkal daw ito, iti kanen mi, iti patinayom mi daw, pakawanem mi, ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol lang iti nakabasol kadakam, tinakamet baybayan, ang nagot si Jesus, salakan na kami. Dawaten mi kan kaapot ay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, idam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami, ti amin nariribok, may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanan namaan mi, kaniti yaay ni Kristo, anani salakan kada kami. Tabuang tituray, ti panakabalin kendayaw, o Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niya ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nuligat ti pamati ti iglesia, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aal si kankwana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumanganda kada kayo, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal may isa kada tayo kapya kada kayo. Kordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. At ni Apo Jesus at iti Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo diyang may karimay iti kanya, may salamat sa umok ay bagtun ti Ginoo. Bagi gandara ni Kristo. Amen. Sumahay ka, dito'y puso kang naet ka. Ikutang to'y biyag ko ken kararwa, tapno diyak to may sinaken ka. Tati ayak mo, isu Apo ti biyag ko, ket di asim, isu Apo ti kiret ko, ket di bilin mo, isu Apo ti banus ko, ngagturong kinapudno. Kumararag. Parindoon tayo. Napnuan tarigagay panagkumulgar, wenno na espiritual na panagkumunyon. O Jesus ko, ang makatiyak na dakay dinasantuan unay sa sakramento. Ay ayadan ka ng pangpangruna, yung ti amin na banag. Ket tarigagayak na awatin ka iti kararwa. Ngem gaputa saan ka maawat ita, itinasantuan na sakramento. Umay ka dito'y pusok, uray man laeng, babaeng din espiritual na wagas. Arakupen ka kasman na mismo ngaddakan iti puso, ket ikay saksi bubukay labagikan kararwaken ka. Saan mo kad ngay palubos na may sinaken ka. Oratio Imperata, agpaay ti panakasalwad manipod iti 2019 and coronavirus. Diyos nga mami, kumamang kampin ka, pinakaraw pa kasapulan mo. Dawaten mi ti panangikanawam kada kami, iti sakit at 2019 and coronavirus. Ang nakatayanin tis magmamano ken ang kulbo iti adwat at tao. Agdawat kami iti grasyam,
Nagpaay kadagiti tao na kay pakman di pa nakaadal. Man niya kita sakit daytoy kinuan niya din nagtaudan na. Keno kasano ti pa nakatipa ti pa nagwaras na. Karabayan ti pa nagsukisok dagiti eksperto ti medisina. Tapno taminganda sila laing ken siludungo dagiti masakit. Kastapay dagiti ahensya ti gobyerno wenno pribado. Anas kay namang biro kiti agas ken solusyon ti epidemya. Daw-dawatan mi dagiti agsagsagaba ti daytoy a sakit. Tapno may sublit sigod as harunagda. Ikan na kami ti grasyam, nagserbi agpaay ti pagimbagan ti amin. Ken ti tumulong kadagiti agkasabulat. Gapukan Kristo nga anak mo ken napumi. Iso makipagbiyaken makipagariken ka. Ititimpuyo ti Espiritu Santo, Dios nga ganayon nga wanti ingganap. Amen. Maria tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasin na kami. San Rafael Arcangel. Ikakaasin na kami. San Ruben. Ikakaasin na kami. San Lorenzo Ruiz. Ikakaasin na kami. San Pedro Calungsod. Ikakaasin na kami. Mangibaon ka o apo iti nasisingpet nga agserbi ti iglesia. Mararag tayo. Apo talyawon kada siya asi, daytoy agimong, pinabaro na kami, babain ti grasya ang mangiturong kada kami, tiag na nayo na pan nakaisalangan, tulungan na kam ko mga ron na dumanon to, itinagloriyaan na panagungar ngayon karim, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo dako makata kayo. Kasta mo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo kay Diyos.